Mm, Bueno, no. Aquí utilizaron lava. No voy a pisar eso. No. Mis amigos robots. No. Robot, man. ¿Qué te han hecho? Aquí creo que estamos encontrando un árbol. Y esto creo que es como una cosa intensificadora. No, otro robot, man. No. Un lente, ¿para qué servirá? Lo voy a coger. Bueno, ya lo cogí. No, mi amigo robot. ¿Por qué te hicieron esto? Yo creo que alguien estaba cantando aquí. Un cofre, pero no lo puedo abrir. Bueno, creo que alguien estaba cantando con una guitarra. Espera, se me ocurrió una idea para abrir el cofre. Y a ver qué hay aquí. Va a aparecer dos armas, esta y esta. Ahora recarga la otra. Cierra el cofre. Yo creo que esto era como un tanque. Esto creo que es el coche de los deseos. Esto creo que es el yuque. ¡Ey! ¡No es zombie! ¡Coge el arma! ¡No! Pero lo bueno es que conseguí un jetpack también. Espera. Viene uno con escopeta. Yo también tengo una escopeta. No, el cocinero este. Mira cómo se grita. Apúrate. ¿Por qué no muere? Murió. Vas a ver tú también. Esta arma creo que tiene 50 balas. Igual que esta. Ay. Sí. Un helicóptero me vino a buscar. ¡Vámonos!